Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Komisi 4 DPRD Banjarmasin menggelar rapat kerja bersama Satuan Kerja Perangkat Daerah nang menjadi tupoksinya. Salah satunya adalah Dinas Pendidikan Banjarmasin jelang tengah hari Senin 14 Oktober 2024. Digelarnya pembahasan ini terkait perbaikan lima sekolah nang rusak atau kurang layak untuk proses belajar mengajar, supaya bisa mengetahui permasalahan terkait kerusakan serta penanganannya oleh dinas terkait. Komisi 4 DPRD Banjarmasin menggelar rapat kerja bersama Satuan Kerja Perangkat Daerah nang menjadi tupoksinya. Salah satunya adalah Dinas Pendidikan Banjarmasin jelang tengah hari Senin, 14 Oktober 2024. Digelarnya pembahasan ini terkait perbaikan lima sekolah nang rusak atau kurang layak untuk proses belajar mengajar, supaya bisa mengetahui permasalahan terkait kerusakan serta penanganannya oleh dinas terkait. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Nelly Listriani, wayah ditakuni Prima TV usai rapat kerja memadahakan, permasalahan tempat pendidikan rusak menjadi perhatian khusus bagi anggota dewan. Politisi Partai Gerindra ini menyatakan sesuai dengan pemaparan Dinas Pendidikan Banjarmasin, ada lima sekolah, yaitu sekolah dasar nang sudah sangat diperlukan direnovasi karena kada memenuhi standar layak, terutama keselamatan peserta didik. Salah satunya SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin nang beberapa waktu lalu sebagian bangunannya ambruk. Nelly Listriani menyatakan Komisi 4 akan terus mengawal alokasi perbaikan lima sekolah pada 2025 nanti, termasuk sekolah lainnya. Dan berdasarkan dari paparan tadi, untuk dananya untuk di tahun ini belum bisa dikerjakan, kemungkinan di 2025. Dan target sekolah itu sendiri ada lima sekolah, dan untuk yang masih berjalan ada sekolah SD Negeri Mawar 7 yang dipindahkan ke sekolah Teluk Dalam 10. Plt Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Ahmad Baihaqi, berharap sekolah nang mengalami kerusakan di tahun 2024 ini, perbaikannya bisa terealisasi di tahun 2025 mendatang. Kemarin 2024 kita usulkan, namun di perubahan tidak ada tindak lanjut karena berhubungan dengan dana anggaran. Nah, jadi 2025 untuk anggaran murni itu ada lima pekerjaan, khususnya berkenaan dengan fisik. Pertama, Mawar 7. Mawar 7 itu kita anggarkan cukup besar karena itu kan dianggap sekolah yang tidak layak digunakan. Sehingga anggarannya sekitar 3 miliar. Kemudian ada tiga sekolah yang terbakar, yaitu di Teluk Dalam 3, kemudian Kebun Bunga 9, dan satu lagi di Melayu. Tambah yang kemarin viral di Basirih 10. Nah, itu belum juga kita anggarkan. Mudah-mudahan 2025 ini bisa.